085 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku-sales@vukanifm.org. Alright ke mhlawumbe sekhaya sizamqhagamshelana ke nesikolo sipha ekomani ingathi sibetha nazinetwork kodwa ke sawunyamezela mphulaphuli manitshekishe kumfundisi Ntsapho phaya molweni bethuna isikolo saselikamvani njani? Siyaphila Nkosi, kunjani msasazi? Philile Nkosi kakhulu mama, ungazibulisela kubaphulaphuli seluzichaza ngokupheleleyo. Andizibulisele kubaphulaphuli bonke abakhoyo baseQueenstown, ndingabalibala abasecala apho sivela khona. Kulindeka lo mana luthethayo, silikamva School of Academy, isikolo saseqala esiphuma phaa kwiilali zaseLower Futa, eRoll West, iQwilini, kwezaa ndawo eziya. Siphuma kude, silapha eQueenstown namhlanje. Enkosi msasazi. Okay, Nkosi kakhulu, siyavuya ukunibona ngosuku lwanamhlanje. Khasincokolele ke mama into yoba uhambo lwenu kusukela kusasa othi ga ngoku nihambe njani? Sisahambe kakuhle kakhulu msasazi, sisahambe kakuhle kakhulu, besile nasemuseum, sahamba saya naseSpares, sahamba saya nasemall, sizawuya eGame Reserve xa siphuma apha. Silapha ngoku eVCR. Okay, usinika nje umfanekiso engqondweni nabaphulaphuli, uhamba nabantwana baka-grade bani? Ithini iminyaka yabo? Ii-grades endihamba nazo zintathu, ngugrade RR, no-grade R, no-grade 1, no-grade 2 ziyi-4. Ugrade 2 bayi-4. Okay, zithini injongo zohambo lwenu mama? Besisobabonisa ezinto bafunda ngazo abantwana, like emuseum bebezobona ii-animals ezibadla ngothetha ngazo, so bebezobona zona. Then xa sisiya eGame Reserve naseGame Reserve bazazibona ezi zilwanyana sidla ngoba titsha zona. Then saya naseSpace babonisa into yobana ngelinye ixesha awukunyanzelekanga ukuthi uhlale le ezilalini, funeka ukuphume, so that nabo xa beziphumele ngelo xesha bangothuki abantwana, bahlale beziqhelile into bazowuphuma. Satsho sangena nasemall ke sababonisa ne-shopping center, sibafundisa abantwana bana kuyashophishwa noshophisha, even though bebe bancinci, but ke kodwa sibafundisa ngazo zonke izinto, babone neento esidla ngobafundisa zona, bazibone live. Okay, masijonge ke unyaka wenu ube njani ngakwicala lezifundo? Hayi, ubusiphethe kakuhle kakhulu lo nyaka bhutiza, ubusiphethe kakuhle, nabantwana bethu bayafunda, bafunda kakuhle, busiphethe kakuhle kakhulu lo nyaka. Okay, so nizilungele i-final exams, akho magingxigingxi mem? Khange sibe namagingxigingxi kangako bhutiza, khange sibe namagingxigingxi kangako kwi-final exam yethu, sibhale kakuhle. Okay, unganilungiselela nje abantwana ababini abazawukwazi ukuthetha embokweni, noko bemke bekwazile ukuthetha babulise abona ndicinga uba ke banokwazi ukuthetha embokweni. Bakhona mem? Bakhona msasazi. Okay, masondeze umboko kokuqala sive uba ungubani igama lakhe yena, and then ke siphinde sijonge into kokuba xa emdala ufuna ukuba yintoni, ngoba kaloku befunda nje into yokuqala abayixelelwayo, mntanam njengoba ufunda fundela ukuba yinto ethile ebomini. Kufuneka ke uhlale ke unothando lwayo loo nto leyo, yiyo ke ezawubangela uba ke ezikolweni nakwizifundo uzimisele kuba ke uzibona uyipilot, uzibona ungugqirha njalo njalo. Molo mntanam, kunjani? Ewe, ndiphilile, khona njani? Philile Nkosi kakhulu. Ngubani igama lakho, imingaphi iminyaka yakho? Luhlumo Kancane na 6 years. Ufunda ugrade bani? Ufunda bani mntanam? Funda ugrade 1, Okay, xa umdala wena ufuna ukuba yintoni? doctor. Imani. Alright, Nkosi kakhulu. Khandinike omnye mem, sive yena uthini owesibini ngabantwana besikolo ilikamva School of Academy sesasecala ke. Mhlekazi, unjani? Molweni msasazi. Ungasele uzichaza ungubani igama nawe? Ndingububona Mthana. Mingaphi iminyaka yakho? 9. 9. Okay, xa umdala wena ufuna ukuba yintoni? Mdala ndifuna ukuba yipilot. Ke uyava ke ngoku
all right. Nkosi kakhulu, uhlale nolothando lwayo loo nto leyo. Xa siqukumbela mem, ungabulisa nootishala ohamba nabo, seluchazela abazali bake nigqibile ngoku nizawubuyela ekhaya nisahamba kakuhle mem. Bazali ecala ilikamva School of Academy ilapha eVukani, sihambe kakuhle, sisahamba kakuhle, sizawugoduka ngoku. Ndihamba noVuyokazi Ntanta, utitsha Ntanta, Mantombi Nomana, noZona Nomana, noMama Udakana. Sitishale ndihamba nazo ezo. Enkosi Okay. bazali. Kutheni ndingaliva ilungu le-SGB alikho apha kuni? Khona ngumama Udakana. Okay, uzundibulisele phaa kuye. Ndililungu le-SGB, so ndiyathanda uba babonakale ngalo lonke ixesha, ningahambi nodwa. Umama Udakana. Alright, nkosi kakhulu mem, siyanikhulula. Abasasazi ke baza kunibonisa amagumbi esinawo apho kwisikhululo nobuxhakaxhaka bereyidiyo. Nkosi kakhulu. Enza i-21 abantwana. Okay, ndicela nindenzele abantwana bam, nindiphathele ntoni? Alphabets A, B, C, D, E, A always. Oh bethuni. Nkosi kakhulu, masibalekise kwintengiso phulaphuli, sekufike ixesha lazo, sabuya ke siqhubeke nenkqubo. Order in the court. Umzi wakwaBiyela Attorneys umema bonke abo bathe bagaxeleka kwingozi zemoto, abo bangazange bafake ibango labo ku-Road Accident Fund ngokufanelekileyo. Siyabanceda nabo bathe bangamaxhoba okuphathwa ngokungakhathali ngoogqirha ezibhedlele baze bonzakala. Singabashiyanga ngasemva nabo bahlukumezeke ngokuxhatshazwa ngamapolisa bengenatyala. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu, sijonge kwiwebsite www.biyelaattorneys.co.za. Ungasitsalela umnxeba okanye usibhalele on our WhatsApp kule nombolo 077 377 1498. Amakhasi ethu onxibelelwano nguFacebook. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu, sijonge ku-www.biyelaattorneys.co.za. Siyafumaneka naseMonti Suite 1 at number 2 Clifton Road, eSelborne in East London. eBiyela Attorneys singamagqwetha azimiseleyo ngokukhusela amalungelo oluntu. What about now? Basonke effect, the lady lasekase